Hei. Dua kok mau tengok warung. Ganti sentimen, Ci. Ini banyak, anjir. Ini mundur luwung nih, garang doang. Ada yang jijik barang, wah. Iya. Yang sing tungeng-tungeng sing akal goda barang tuh. Wih. Aduh, pocol oleh dhuwurnya. Das, trot. Das mau panting. Aduh. Apa sih, kok? Pedalam barong, das, trot barong. Ini ngejang hilang, mana nyen? Tuh, Bapak Pet, ngawan. Pet, ngawan, ngejang. Samping, Mak. Aduh. Nyak kalau goda barong, bukan nonung, nih. Aduh, nyap basang. Aduh. Nih. Jani, hah? Mau pedang kéné kan? Ngajak. Ya gitu, raga kan ngelah prajurit. Iya, jan prajurit. Sapi kan prajurit. Ah, tuh, Bu. Burung jani. Jan latih pok ya, Nyak. Iya, pok. Pang bisa mau perang nih kan. Jadi, mungkin ngejerit nih prajurit sih lu. Oh, guen, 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 guen. Prajurit. Prajurit. Su, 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 su. Nah. Woi. Lanying-lanying boklok ya, Mak. Boklok. Oh, lumayan. Wih. Ih. Wah, nasi malu agam nih. Ai. Wah, nomor dua sepan nih, sepan mecu. Wah, nomor telu angke-angke. Ais. Eh, apa ini mau jalan? Ingat tuh, Le, bedang, tai mentreng, jejak. Melane itu dong, yang gitu, bebek. Coba, Ci, ini nomor dua nih, jauh. Ingat, ingat, ya. Hai, ini nomor telu, ais. Ais. Sing wani kecengik. Ya, nih, ya, kalau wani nani, ya. Woi, ya, kalau wani nani, nih. Nih. Apa ini, tinggal? Wih, dua-dua prajurit bukan ya, ya. Kok pocong dulu? Ah.